Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispen Fuller ba Buletin UKAS Iban 7 Mei 2021. Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg nerima penemuai basa ari Opis Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Malaysia, MONTEK ba opis iya di Wisma Bapa Malaysia Kuching sehari tu tadi. Menteri MOTEK Datuk Seri Nancy Shukri madah, tuju penatai sida maya tu iya nya nerangka perambu deka ngangkatka Mengeri Kuching nyadi Mengeri Kreatif UNESCO. Kelimpah ari nya, ku iya, pekara bukai ti bela dirandau maya tu bekaul enggau saup opis menteri sida ngaduka projek pemansang ba negeri Sarawak. Kunjungan hormat kepada Yang Berhormat Tunku adalah untuk memaklumkan mengenai cadangan kita dari MOTEK untuk mengangkat bandar Kuching sebagai sebuah bandar di bawah UNESCO. Kedua ialah saya mesti Yang Berhormat Datuk Tinggi mengenai projek-projek pembangunan yang mana MOTEK membantu untuk negeri Sarawak. Dan yang lain-lain itu ada juga dari segi tanah yang kita pertahankan untuk kita punya agensi bagi kata orang supaya agensi kita lebih membantu dengan lebih berkesan lagi ya kalau ada tempat yang lebih sesuai dan perkara-perkara yang berkaitan dengan perumahan juga. Nambah ke nya, Datuk Seri Nancy mega madah ke Datuk Patinggi Abang Zohari bela nerang ngagai iya sentang produk dagang temuai Sarawak ke ulih disungkak dikena ngerembai ke agi tikas dagang temuai negeri tu. Berita di Dalat. Anjung budaya di Dalat deka nyadi pelasar ngangkat serta ngempung pemanah main asal peranak menuanya. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti, Orang Indu Enggau Pemansang Nembiak Mit ti mega Kaban Kunsil Negeri Adun Dalat, Datuk Seri Fatimah Abdullah udah datai bejadika bangunan nya kena hari 3 tu tadi. Anjung budaya nya digaga nengah agih belanja ari Projek Transformation Menua Pesisir RTP Adun Dalat. Datuk Seri Fatimah andal penembu bangunan nya bela deka nyungkak ke agi pengawak mandang kemain asal Dalat. Nangkan ke nya, Datuk Seri Fatimah bisi nyuak ke bantu ekonomi Raban Indu Dun Dalat ngagai 30 iku penerima alai programnya kalak diatur enggau penyampau penerima ke sebaka kena 24 Mac tu tadi. Bantu ke diberi seharinya dikena nyaup sidak ke bedagang nerus ke dagang sidak maya pengelekai pandemik COVID-19. Berita di Sibu. Program Terima Kasih Frontliner Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS 2021 mujur nembuk ke program ngau pemujur berjadi ke 7 serta udah nyadung pemeri ngagai Raban Terabai Menua di 3 bengkah ndur ianya di Kuching, Miri ngau Sibu. Menteri Muda Ba Upis Kepala Menteri Perkara Korporat Ngau UKAS Abdullah Saidol Madah, programnya dipenyadi ke dikena mandang basa serta terima kasih ngagai pengawak Raban Terabai Menua kelimpah dekat mai mensia mayuh belak nemu sentang pengeransing serta penyanggup rabannya berjalai ke pengawak sida. Kerana sementara di luar sana ataupun masyarakat sedang bercerita tentang keresahan mereka untuk balik kampung semasa musim perayaan, tetapi kita juga harus mengambil kesempatan ini untuk memahami betapa pengorbanan dan frontliners, pasukan uniform kita yang terpaksa bertugas 24 jam siang dan malam untuk memastikan keadaan ancaman pandemik ini dapat diredakan. Ia berjaku bunyinya Maya Dirandau dah berjadi ke pengawak ngelai nyuak ke pemeri ngagai Raban Terabai Menua di 3 bengkah ndur pengawak ngempang Jalai SJR di Sibu malam tadi. Nambah kenya, ia belak ngelalau rakyat Sarawak semampai nitih ke SOP ke udah ditetapkan dikena besaup ngemunas pengelekai pandemik COVID-19. Raban Ukas maya tu belak bisik ngerandau sikut polis ianya Corporal Bobby Hudson ke gawak ba SJR Bawang Asan alai ia maya nyak madah mensia mayuh nakak kedia tu merik kerjasama ke manah ngagai sidak ke gawak dia. Orang awam pun memberi kerjasama yang baik semasa diperiksa dan ditahan kenderaan ataupun ditanya ke mana-mana lokasi. Yang penerangan diberikan memang memuaskan dan permit pergerakan pun cukup. Ba SJR Durin, Sarjan Jamil Udin maya dirandau ngarapka mensia mayuh ti deka ngatur pejalai ngagai negeri bukai mengkang nitihka SOP ngemunaska pengelekai COVID-19. Untuk yang melintas negeri itu kena mengikut segala apa yang telah ditetapkanlah SOP dia. Jadi jangan lupalah pakai pelitup muka, cuci tangan dan jaga diri kita untuk memutuskan rantaian COVID ini. Kelimpah hari seduai, Sub Inspektor Devaraj ke gawak ba SJR Paradom Lanang mayanya minta mensia mayuh nak nangi ngambil tucuk vaksin COVID-19. Saya dengar di media sosial banyak orang takut untuk terima vaksin. Jadi saya haraplah semua orang jangan takut dan terimalah vaksin seperti mana yang disarankan oleh kerajaan. Itu saja. Nampung isi berita. Program Rumah Sejahtera ke diatur Palan Servis Dun Pantai Damai tampak mandang ke pementas Perintah Sarawak ngagai sidak ke patut dibantu. Kemari Menteri Muda Pak Upis Kepala Menteri Perkara Islam ngau DBKU Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi udah berjadi ke pengawak ngelai nyuak ke kunci rumah baru ngagai sikuk penerima ianya Awang Termizi Awang Mahani. Datuk Abdul Rahman Timka Adun Pantai Damai Madah, rumahnya digagak engkau ungkus RM52,000 lalu mujur ditembuk dalam kandang sebulan lebih haja. Jadi ini adalah rumah yang ketiga yang telah pun kita bina dengan sempurna apabila program ini bermula pada tahun lepas. Rumah yang pertama yang kita bina ialah di kampung Rampangi Pasar 1, manakala rumah yang kedua ialah di kampung Buntal. Dan ini rumah yang ketiga, insya-Allah yang keempat di kampung Temedak dan kelimanya di kampung Rampangi dan yang seterusnya sekiranya ada permohonan daripada masyarakat kampung. Nambah ke jaku ia, ia megak madah karan ngau air dekat disambung ngagai rumahnya hendak lama lagi. Jadi harapan kita dengan adanya rumah yang siap ini, ia akan memberi keselesaan kepada saudara Awang Termizi, isteri dan anak-anak, dan dapat anak-anak mereka membesar dan yang masih belajar, adik masih belajar, dapat belajar dalam keadaan yang lebih sejahtera. Berita diterus ke di Bintangur. Kawal kemanah perintah besar ngau negeri tu dekat nentu ke pemansang lebih lagi di menua pesisir. Adun Meradong Datuk Ding Kuong Hing madah rakyat patut berhati serta merik sukung ketegut ngagai kawal perintahnya. Berjakuk maya ngabas projek ngemanah ke Jalai Rumah Jawi di Sungai Gemuan Bintangur kena hari 3 tu tadi, ia madah kawalnya megak patut diterus ke ngambil ke rakyat medak pengeransing perintah maik pemansang ngagai menua pesisir. Berkawal ngau projeknya, Datuk Ding madah projek ke berungkus RM175,000-nya dikena ngadu ke jalai 500 meter pemanjai Rumah Jawi ke digagak Ari Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB. Nampung isi berita, Adun Layar Gerald Rentap Jabu udah nyuak ke cek projek MIT Menua Pesisir MRP RM65,000 ngagai 6 buah genturung pendiau ngau Komiti Ramah Tamah Aidil Fitri Kampung Melayu Betong kena hari 3. Maya tu ia megak nyuak ke pemeri Hari Raya Aidil Fitri ngagai 469 tuai ruang bilik ari Kampung Hilir, Kampung Tengah, Kampung Masjid, Kampung Baru Hulu, Kampung Baru Hilir ngau Kampung Pasak Melayu. Pengawak merik bantu pemakainya di kemujur Kepalan Servis Dun Layar ti belak disaup Komiti Pemansang Raban Induk Layar. Gerald megak ngelalau tuai genturung pendiau endak ngemendar ke peranak sidak pulai ke menua maya pengerami hari raya tu ila. Kelimpah harinya, Gerald megak bisik nyuak ke 400 kambut bubur lambuk nengah cara drive-thru bak jalai besai pasar Betung lawak Kampung Melayu. Program nyedia ke bubur lambuknya diatur Palan Servis Orang Tuai serta disaup Brigade Pengintu Pengelantang Betung. Nah, kat tu dulu, Buletin Ukas Iban bergulai dengan aku, Christian Fowler, ngau bala kru Buletin. Berita keseliak lagi, tahu dipedak nengah semua laman media Ukas yang kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita, subscribe Ukas channel di YouTube.